Los stadiúil go ghail na tíran seo in áras an nuachtaráin. In neog an chéadú riamh a stair na héireann, ceapar Coimisinéir na Teangacha efigúla, agus sé Seán ó Cuirreáin ar a seoir agus slóthróir le réidió na Gaeltachta, an fearr an bhfuil a dúchlan mór sin amach ribhe. Sin fríbad bheits na duna gwyna chinú go mé carta phobal na Gaeltacht na Gaeltachta na sra ahent ag stát ar level amháin, agus ar level eile a chinú frisin go mé na dúlga sí tanis cutha ar an stát chóras, go mé sin bh cholín ag stát chóras. Mar sin be me a cabhfuil sé stát chóras ar láh amháin agus a cabhfuil le pobal na Gaelge ar láh eile. Gan áras tá obair mhór an go Seán ó Cuirreáin, fan bille Teanga le Cuirreáin, nó glána sa bísa, agus bhain dulgus omláin arsam. Tá dúchlan mar ribh cinnte dúchlan an mhór, ach níl fear níos fearr le tuairt faoin fas na Seán tá ar a fuinneamh ag Seán agus tá sé bís is le táiseacht ar an fast a gceart. Agus gan áras lá mór a bhí an freisin gan na heagraíochtaí Gaeilge a bhí man feachtais gon fast le blianta nuas. Stolam be gur cean go na leithéantas tábhachtaí ó hír stair na Gaeilge beidir a bhunú an stát seo agus is stolam gur níomh feimúnacht ar rithúnacht Teanga an tá an bhlíonn se chaite se den chéim is mó na dhéisisin. Tá rasúil go mbeidh efig an Coimisinéire faoi lán teol leis go bhíúró. Evelyn Nichannéil an nucht TG4, Blog Lia.